deh. Hujan itu rahmat. Datangnya dari Allah, memberikan keberkahan. Jadi, kamu gak boleh ngeluh. Oh, iya ya. Kan hujan Allah yang ciptain. Pas hujan turun, adalah waktu mustajab untuk berdoa. Oh ya, kamu ingat gak doa waktu turun hujan? Oh ya. Allahumma sholiban nafi'an. Ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Bener tuh, kita minta sama Allah hujan yang manfaat, bukan hujan banjir. Kebayang kan kalau hujan gak turun? Sungai kering, tanaman pada mati. Kita bisa mati kelaparan.